Sultan ĉu jen vu die via dio kaj hodiaŭ nokte mi volas videoblogi mian progreson en la studo de la ĉina lingvo. Nu, mi jam diskutis ĉi tiun temon kun miaj Patreon subtenantoj kaj ili diris ke jes estus bona ideo se mi videoblogus pri mia studado de la ĉina lingvo, sed nur se mi farus ĝin unufoje semajne. Do mi decidis ke jes ja mi farus ĝin unufoje semajne. Kaj se vi ĉiuj ne ŝatas ĝin, simple komentu sube kaj mi supozas ke mi simple ĉesigos miajn videoblogojn pri la studo de la ĉina lingvo. Sed mi decidis fari ĝin ĉar mi havas, kompreneble vi ĉiuj scias ke mi havas ĉinan edzinon, kaj mi volas pli bone koni ŝian kulturon kaj ankaŭ mi devas paroli al miaj bogepatroj kaj estas granda problemo ke ili ne parolas la anglan kaj mi nur iomete parolas la ĉinan. Do ni vere ne povas teni konversacion kaj mi jam rekomendis al ili ke ili studu Esperanton, sed ili estas ege maljunaj kaj ne havas deziron por studi ĝin, do ne estas tiom multe kion mi povas fari, kaj mi estas juna, vigla kaj bela, do ŝajnas ke mi devas studi la ĉinan. Kaj mi jam studis ĝin iomete, sed post iom da tempo mi simple ĉesus kaj tiam rekomencus kaj ĉesus kaj rekomencus. Kaj mi pensas ke tio estas pro la fakto ke ĝi estas ege malfacile por trovi la plej bonan komenclokon kiam vi volas studi la ĉinan, ĉar la lingvo estas tiel malsama al la angla. Ekzemple, ili uzas malsaman skribon. La ĉina havas tonojn, strangajn sonojn por angle kaj Esperante parolantoj, kaj tiel plu kaj tiel plu. Ĝi simple estas ege malsimila lingvo al la angla. Do unue kiam mi decidis lerni la lingvon, mi studis la tonojn kaj vere tio bezonis multege da tempo por vere aŭskulti la tonojn en ĉina parolado, ĉar por tiuj kiuj ne scias, la ĉina, la mandarina, la ĉina kiun mi studas, havas entute kvin tonojn. Ekzemple la vorto ma estas la unua, kaj tiam vi havas la dua, kiu estas ma, kaj tiam ma kaj ma kaj ma. Estas multe da tonoj, kaj estas ege malfacile por mi aŭdi ilin eĉ nun post longe studado de la tonoj, sed mi pensas ke nun mi povas almenaŭ iomete aŭskulti aŭ aŭdi ilin. Kaj poste mi decidis ke mi uzos Pimsleur por studi la ĉinan. Kaj Pimsleur estas bonega ilo por studi lingvojn, sed kiam vi volas studi la ĉinan, ĝi ne estas tiel bona. Ĉar se vi, ekzemple, kiam mi unue komencis uzi Pimsleur, se vi ne jam povas aŭdi la tonojn, vi verŝajne povas paroli la ĉinan, sed sentone. Estas granda problemo, ĉar la tonoj, se vi ne uzas la tonojn ĝuste, ĝi tute ŝanĝas la signifon de la vortoj. Kaj poste mi decidis, bone, do mi simple revenos kaj mi studos vorton post vorto. Kaj estas alia granda problemo: multaj vortoj en la ĉina havas la samajn sonojn, sed tute malsamaj signifoj. Kaj tiam estis granda problemo, ĉar estus la sama sono por tiom multe da diversaj temoj, ke mi vere ne povas memori ĉion. Kaj mi pensas, kiel mi povas pli bonigi mian, mi supozas, konon de simple tiuj vortoj. Kaj poste mi decidis hazarde studi la skribon de la ĉina lingvo. Do jen la libro kiun mi uzas, ĝi estas nomata "Kio estas en ĉinaj signoj?" Kaj fakte, mi pensas ke ĝi estas bona ideo por unue lerni la signojn de la ĉina lingvo, ĉar kiam vi studas la signojn, vi povas vidi la etimologion de la lingvo kaj vi povas vidi kial tiuj vortoj estas la samaj, eĉ kiam al ni angle parolantoj ili estas tute malsamaj. Do ekzemple, nun mi volas prezenti al vi kelkajn signojn kaj memoru ke mi ne estas ĉina parolanto, mi estas komencanto de la lingvo. Do jen la unua signo. Ĝi signifas bone kaj ĝi fakte estas kuniĝo de du apartaj signoj. La unua signo estas virino aŭ filino kaj la dua estas filo aŭ bebo. Do la historio aŭ la etimologio de tio
estas ke en antikvaj tempoj ĉinoj pensis ke ĝi estus bona situacio se vi havus filinon kaj filon. Estas interese kaj fakte ĝi estas facile por enmemorigi. Do jen la dua signo kaj mi aparte ŝatas ĉi tiun signon. Ĝi signifas paco aŭ kontento. Kai ji fakte de nove estas kunigo de du signoj aŭ eble unu signeto, mi ne scias pri tiu. Mi scias kion ĝi signifas, sed mi ne scias ĉu ĝi estas memstara signo, ne gravas. Kai ĉi tiu signo signifas tegmento, kai ĉi tiu signo signifas virino. Kai do la vorto por paco estas virino sub tegmento. Do, se vi havus tegmenton por via edzino aŭ por via virino, vi vivos pace. Jen alia interesa signo. Ĉi tiu signo signifas voto aŭ signo. Kaj la supra parto denove estas tegmento, kaj la suba parto signifas denove bebo aŭ filo. Kaj la ideo estas ke votoj aŭ skribitaj signoj estas tiel gravaj kiel beboj, kaj vi devas protekti ilin, vi devas meti ilin sub tegmenton. Interese, ĉu ne? Do nun mi devas montri al vi ĉi tiun du signojn samtempe, ĉar ili estas ege interesaj kune. Do rigardu ĉi tiun signon. Ĝi signifas ĉielo aŭ eble tago, kaj rigardu ĝin profunde, kaj nun ĉi tiu signo estas la signo por edzo. Estas malgranda diferenco inter la du. Ĉi tiu signo havas kapon. Ĉu vi povas vidi, mankas kapo al la signo de la ĉielo? Do laŭ mi, tio signifas, ke la edzo havas sian kapon en la ĉielo. Do la signo por akra aŭ tranĉa estas bonege elpensita. Do rigardu ĝin. Kaj denove, ĝi estas kuniĝo de du apartaj signoj. La supra signo signifas malgranda. La suba signo signifas granda. Do, la voto por akra aŭ tranĉa estas malgranda al granda. Do, la lasta signo kiun mi volas montri al vi estas la signo por edziĝi. Kaj rigardu ĉi tiun, ĝi enhavas tri apartajn signojn. Ni havas la signo por virino, la signo por tegmento, kaj la signo, ĉi tiu kompleksa signo ĉi tie, estas la signo por porko. Do, por edziĝi en antikvaj tempoj en Ĉinio, vi bezonas edzinon, tegmenton kaj porkon. Do, mi jam havas edzinon, mi jam havas tegmenton, sed mankas al mi porko. Do eble mi simple povas renomi mian katon al porko. Do se vi ŝatis ĉi tiun videoblogon pri mia progreso en la studo de la ĉina lingvo, simple skribu sube kaj mi faros unu videoblogon pri mia progreso semajne. Nur se vi ĉiuj volas vidi tion, kompreneble mi ĉiam faros ĝin esperante. Do se vi ŝatis ĉi tiun videoblogon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kreos signon por vi. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Lupe, Tommy Linsley, Shayne Power, Alexander Tollefsen, Koltarm, Robert Nielsen, Jzknuckles, João, Figueira, kaj Slava, Shklyaev. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.